Jutang henlo khaya raje lamer henlo khaya chithe kachingrum henlo khaya raje poti pian pon si ingdeng thongke bra si langpher hawar kar bilisunum so rongaje mesen me et pen ketalon pon je phan sek jadang pon tang loposi tirikam amai hawar amai la pen sang amai atompen pacen pon dapat tu tirikam amai atompen kapaceni pon thoge pening ingdeng thongke bra si langpher hawar kar bilisun nim so rongaje bangke kedam tang an aning kan pen dapat along kaprek hawar kar bilisunum so rongaje katalon along pen an so se prek jek lapen mesi talon ponji puta jadi pon jutang cingon kardo non ke bang jik ke mate pila dak lang fer hawa resun sorong aje cengponi ko asal so ke cengpon ji along ke tim kerang mosetami ke tang sik ong lo country sik ke rofo anda ke junpon lo ladak selfie points tame tang poni kan pen donris tame tang poni kan nasi ladak pikim kerang amo doan tak lapan ko kacepati tumhan kupi piaso namu mate sikitang ponan tame jetum diri kama hin nabi sisi pondol lang terawar ka bi surong je bang surong je ditang aklamalong media koti tung kong report angsi ini tum lang terawar mai lapan diri kama mai ahin benam tum kan suri-suri kardam lapan kacuru kajirlo jasamet mangso hawa resunim surong aje piningan lingkan thongke baisi kengkam sejo aningkan bang sitame tiria mai lakan de central committee tum pin khatate calendar program son si bang pom si jasamet na mangso surong aje nang talon bang pom ci central committee mede tiri kamai tum pin na pin khat tiria mai tum na pin khatate pe jasamet de tum pining bang surong aje pan cepatia son bang kadu bi son thongke bra isi an cepati itu ke cengsi ada bangke nutum rong getong ke jepang ceng kon ko pen labarim ke kan lim sukiro rinong cinggi kaca ke kan magar kan lapen dia kimi luna natu kuna jasemet lun jeto lapen lun sampung lapen labarim malun muka bongwelun lapen usul pato galun 2A nason si abare malun sami sondu ko lapen patu barong rona thambi patu teng dongdang ke kat pende sonjuri ke cibo ke dulang itu di sompang ke isi sini tum pining bang sorong aja long cepati punya tapi an sancom mai katu ko bi aning kan bang green up situ sita pining bang lukasen koles long sami isi sancom mai dunang ibu kan alang itu cuning ripen itu hamara mai labi netire kam mai cingwai pensi alang itu kan sami pining kan hawang kilo masih kadu ko bi krisis sancom mai tu tapi jisip cedang bangke jasemet kiri kama mai tapi dah hawar mai tung sampai kicun sih gitu loh. Ini dak militum langfer di sunim so rong aje, abang so indeng thong kebrai si, abang so arong aje, ketalon ponji pan militum dihin sancom anak tu pen stame, nang klem bang pen militum pini anu bangke penangan nang cun lot dihin atu stame, lapen laso dihin natu dak langfer long karbie tek mucot atum penangan nang kacirat dundo lapen dak lang ferlo along rong asar tumpen cenglok rong arata tum setame adon tin pen setame dak jutang kacing hona joine dihin bang asap sabet setame cirung cerek pen dihin bang dak militum ardeng long nang pali dundo lase militum dihin asan com pen setame dak lang ferlong la dihin atu nang cirat na tum pan setame militum mana tu pen burwang tu pajir lo apen amso se nang kacirat dun ji apan se militum dihina sancom penta cuning militum nang sancom pen bangke kisi kedang bang tang lo total a price mate anong e koroi sira ke thom anong e bu
lapen la pharu sira ke thom anong ya nam lake lak thom ra suri ke thom la sila anta non nang piduna tum do erlo donor som do lavlo lapen tangka tame nilu tumari deng nang le erlo lapen unitin tum han tame disiplin kan wango disiplin dan dak nang cepati dunia la sonong nang le tum cepat dua enam mungkin itu nang tiap lah nasi sampai nono datang dong pacun panelo lah nang inang itu dua anak pan kerangji ke ingkorat dia nasi alang itu manta kardiman peng kedua puhu pensi arcupon lapen alang itu mah nasi momentu mati katsuro lo ta radang nasi itu pajar pon po itu dak kikim kerang ahin pen kadu han kardom ni pilo kardom kikim kerang angdeng ini tuma hin pen ketang tang siki ong lo dunia bong patang lap dia fansi kapur ilo para ko tang rek po non almost only like 99% something like tangan lo kasi non adon vi bang asap su dulang la piniang bong patang po nungwi ajo mat hanover po la itu ma ke klema sai ko pipisi do malagap ano war ko break dun bang ke ka break te khelo tami lan si ke body ilo nilu tumpen selfie point pusi tami na nilu tum dak nilu thlong ta hai po break jack no dak ilitum karbi musical instrument mate cheng group kupi mai ilitum gidu kadu ko pangrum pet pen dak na ilitum thekon longji pen kadu we majok na hok pen bang pusi tami ladak alang tum mohor chinep longji na pen aku ala adon ri pusi tami ilitum pining bang break jack do asap so nitum dak kumani ke theka tum dolo alang nitum pen lang propose lo son te lang mesin ni masih nitum accept pen dak a talent nitum nang nitum kadu ko thek lang ko ala I stage long pusita me pining ke LED screen doi live streaming doi lapen drone lai kadu ko dak pining kopi events ma ke happen kopi event sedak nitum dojima kadu ko ta nilut dak historical isi event nason si paman pon naso records ta nitum bipon birti pon long po lapen kadu ko nilut ta thek pon long po kasi non ang kileji ini taring ko ada si mate penapen lo ilitum hawar disunum rong aje pangseng ko penapen ilitum kadu we reception mate ahin pen ke bang ajono to maphan penap dat ilitum ka receive ko market staff committee konveno nang bakon lo kapen ini tung komiti dak bang kep do kasuk komiti yang bang pensin ini tung kadu ka we dukan pakim lo bang ke adukan arlo bang ini tung pan pining bang ke adukan nang pa aicet lo adukan bang humplikera di juning bang ke humplike lasi angtan bang dutu lo trok ke bra nerke pining bang lasi ba non aku bang bom lang alang tung en bom lang lasi ko an sinon aku dugi bang ke di altar bang ke ini tung dalam tham thek kasi arlo bang ke humplikera pita sopta mane en laplo kasi laan lani tum market bang ke ini non ke lang da mateng ko te mesen met pen sini tum junpon po ko sini tum la pen adukan bang ke ni tum arlo ke pajor ya bang ke lalo piri la pen ke la hotel mane la aning hang alding abang ni tum pajor pondel lo ni tum bang ta mane hai jolong ni bang ni tum pupon pe kasi aning hang ni se pajor lo ska piri bang ke solen bang ke piri lok si ni tum matha pon lo la sini de tum market subcommittee convenor hi pente la pansi ni ko ha kuni pinidak nilitum langfer jonel mate langfer hawaramai ahin pen non ke wangi ingdeng thongke braisi karbi risonim sorong aje ketalon ji aphan nilitum kachisi kacedang penangan kicun sige theklong lo aji pena penke nitum dak langfer ahawar kapre gadim pen kachipate sancho matum mate unit lo unit sancho matum pena penke dak reception nang lek ko kasi nilitum kadu gawe dak langfer hawar peneng ingdeng thongke braisi kachipati ji along long krisir cap atirang mate sanchom tum dang nang chipati dungji kedam ta ni kan pen pangke pangbadam loblong de peneng ba nang budget lo
Tunenga bang longkre troksido, penenga bang ke longkre sirkep. College unit pen dang Rukasen college student unit itu pen ai cipati do. Ado we longkre sirkep tu ji. Kasi kecengsi doan lang ferara apan kacing hon lang ferara doan apan laing deng thongkep raisi karbi lisunim sorong aje ahin pen doan sarpi sarpu aklimang phar piapun popun apan antame hirjume pajiriklo kardo peneng ilitum ladak kapre kacipate central committee pen itu kaping khat alo ateng pen yaitum dak langfer havaramahin pen cisik jedang konno la pen ke ahawar asan chomtina panta nilitum pachini alo paleg lablo dak journal committee alang litum hinpen katowe ke pachini alo anda paleg lablo PPC kacipate ni asono mo sitabe sini tum peneng mesen pen cepati paklang ponji phansi bori ponlo athenon nangeli ji ningkan suri hini ra engko rapli labang so ningkan bangale tu karbia khai phan tu kimolo ningkan pokep kechok sertalin katalon asengkan nangli kanglo nasilaso sertalin asengkan along kacipati dunjia phansi nonli tum tachi sikjedang pon bomno dari tum langfer hawar pen sitami hola ingdeng pokep karbi disunim sorong aje tara lang solong itu kacipati je long sami nu itu mesen pen kacipati dunjia phansi nu non la non journal festival pen sami nu tum cisik jedang pon unan ile tum cerap dunji tara lang solong ta kadu gawe ladak journal committee pen cenglok reception committee tum anta la ingdeng pokep katalona long abang ken ile tum kacerap dunji phandabe cingwai cingsai silan belo nilai pudami bangke kadu gawe khai cinghon rapet jutang cinghon rapet lamet lamchong cinghon rapet doan karbia khai doan apan chuneng rilo labangso ahong jai long mate labangso journal festival katalon dia di molong apa nang pali tumpen ali rachom nai pidun dia pan chuneng ripon lo ate nili tumtame non uwi gimi tumhan non ili tumpena ki biau we tumhan son se ili tuma jutang anso se pangtu thagi ma pansi sarhu sarhang abarim atuman pantanit tung kachu hang pondo se ili tum charli dunang raing non katu ba beta kardo